ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, balak play nakbantaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, balayada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, balale da ka Meva Enterprise. Kidikot jong Kajentia Students Union ha kasipotrik urumpang arajar arpuway. Kilami pajba sa surok da kabate yi kilamayong ha kikali kibayang ha surok kasor jawai kum kadak ban persya yi kajingke dor sabapalat jong ka petrol bat diesel. Kani kajingte lamayong jong Kajentia Students Union ya kikali ha jawai kalongru kum kadang ban ay kajingye trailang bat ban ay ru kajingkershan ya ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles kabala sim ya karay bandang yai peteng ya kajing sange kamay namar kajing penkiw dor jong kasorkar ya ka umpenyang petrol bat diesel kabala kta ya kitray nong bu kali bat kumju ru ya kipat ba nong song kali. Ay kajing kersian kabala ratba ya ki Association Beper jong ka Jilla Meghalaya ki badang yai peteng ya kane kajing ki naduk ka atrik bat haduk kane klimat ka bamata bat ni dawa da kasorkar sebagai jadi bagaimana penyiar ya ketuka khajna ka baka kabala bu naduk ka po jang COVID-19 santangka dekane kadai ka jingkerpat jong ka JSU Central Body ya Government of Meghalaya kadai ban burom yu paj ba jangi lada ya government la form da ki paj ba ti ka government ru kadai ban sngap yu ya ka su ti tangkata hi ka kerpat janga bat ni snok tilang barok bedon talang agami kecil.